Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Ketemu lagi di channel Fajar Agus Santoso. Hari ini saya pengen kasih tutorial kembali di mana letak posisi nomor rangka dan nomor mesin Honda Supra X tahun 2009. Honda Supra X tahun 2009 ya. Di mana letak posisi dan nomor rangka dan nomor mesinnya? Simak videonya sampai habis, jangan di skip. Tonton terus videonya. Terima kasih. Baik, ini dia unitnya Honda Supra X tahun 2009. Jadi kalau kalian bingung cari nomor identitas kendaraan Supra X 125 tahun 2009, kalian boleh simak videonya sampai habis. Oke, yang pertama posisi nomor rangka. Di mana nomor rangka kendaraan Supra X 125 tahun 2009? Di sini ada bola lampu ya. Bola lampu, di sini ada BD-nya. Kalian pergi ke sini ya. Kalau kalian nggak bisa ngambilnya seperti saya, kalian boleh bongkar kap kendaraannya, bodi kendaraannya kalian bongkar saja biar gampang. Kalau saya nggak perlu bongkar. Nah, tinggal kalian standar 2 aja, standar 2, kalian naikkan roda depan, pentokin roda yang di belakang. Nah, nomornya ada di sini. Nomornya di sini ya, guys ya. Roda, shock breaker depan. Kalian pergi ke bagian sasis depan. Bagian sasis depan ya, tepatnya di belakang dudukan BD kendaraan. Itu kelihatan nomornya. Sana ada nomornya. Nomornya, pastikan nomor sasis kendaraannya itu berjumlah 17 digit kalau kendaraan roda ya guys. Oke. Itu untuk posisi nomor rangka Supra X tahun 2009. Kita lanjut ke nomor mesin Supra X tahun 2009 ya. Untuk nomor mesin, di sini ada pedal injakan kaki ya. Ini ya, ada standar pedal sama standar 2, ada handle gigi ya. Untuk nomor mesinnya kalian ambil di tulisan ini, tulisan Honda. Kalian pergi ke bawah tulisan Honda itu. Ini untuk nomor mesinnya ya guys, nomor identitas mesin Supra X tahun 2009. Posisinya tepat di bawah pembuangan apa ini? Pembuangan bensin apa? Ya, pembuangan karburator bensin. Selangnya ini selangnya ya. Ini selangnya. Ini selang pembuangan karburator. Karburator apa injek ya? Injek mungkin. Pembuangan oli apa? Yang pastinya tepatnya di handle, di bawah handle gigi ya. Jadi kalian standar 2 dulu biar gampang waktu pengambilan atau penggesekan nomor mesinnya. Oke, mudah-mudahan dimengerti. Itu dia videonya atau tutorialnya posisi nomor rangka dan mesin Supra X tahun 2009. Semoga videonya membantu, semoga ilmunya membantu.
Jangan lupa di tonton videonya sampai habis, jangan lupa di subscribe, jangan lupa di like, comment, dan di share. Mudah-mudahan edukasinya membantu ya guys. Terima kasih yang sudah menonton. Saya Eri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.